Mon adorable Jésus, alors que j'ai pris part à tes douleurs et à celles de ta maman affligée, je vois que tu te décides à partir pour aller là où la volonté du Père t'appelle. L'amour entre le Fils et la Mère est tel qu'il vous rend inséparables. Ainsi tu t'abandonnes dans le cœur de ta mère et ta douce reine maternelle entre dans le tien. Sans cela, il vous aurait été impossible de vous séparer. Puis, vous bénissant l'un l'autre, tu lui donnes un dernier baiser, pour lui procurer les forces dont elle aura besoin dans les cruelles douleurs qu'elle va endurer. Tu lui dis un dernier adieu et tu prends congé. Mais la pâleur de ton visage, tes lèvres tremblantes, ta voix suffoquée comme sur le point de fondre en larmes, en lui disant adieu, tout me dit combien tu l'aimes et combien tu souffres en la laissant. Mais pour accomplir la volonté du Père, avec vos cœurs unis l'un à l'autre, vous vous soumettez en tout, voulant réparer pour ceux qui, ne voulant pas perdre la tendresse de leurs parents et amis, ni les liens d'affection, même sains et licites, ne se soucient pas d'accomplir la volonté de Dieu sur eux et ne correspondent pas à l'état de sainteté auquel Dieu les appelle. Quelle douleur te procurent ces âmes qui repoussent l'amour que tu leur offres pour lui préférer l'amour des créatures. Mon doux amour, alors que je fais réparation, permets-moi de rester avec ta maman pour la consoler et la soutenir pendant que tu es parti. Puis j'accélérerai le pas pour venir te rejoindre. Mais c'est avec une grande douleur que je vois trembler ta maman angoissée. Et sa douleur est telle que, sur le point de dire adieu à son fils, sa voix se brise sur ses lèvres, et elle ne peut articuler un seul mot. Elle est près de défaillir, et dans son cœur elle dit « mon fils, je te bénis. » Mais la douleur l'empêche de parler et la laisse muette. Reine accablée, laisse-moi te soutenir, essuyer tes larmes et compatir à ta douleur amère. Maman, je ne te laisserai pas seule, et toi, prends-moi avec toi. En ces moments si douloureux pour Jésus et pour toi, enseigne-moi ce que je dois faire, comment je dois le défendre, le consoler et le réparer. Et si je dois donner ma vie pour défendre la sienne? Non, je ne m'éloignerai pas de ton manteau. À ton signe, je volerai vers Jésus et je lui porterai ton amour, ton affection, tes baisers et les miens. Et je les placerai dans chacune de ses plaies, dans chaque goutte de son sang, dans chaque peine et insulte, afin que, ressentant dans chaque peine les baisers et l'amour de sa mère, ses peines en soient soulagées. Ensuite, je reviendrai sous ton manteau, en t'apportant ces baisers, pour adoucir ton cœur transpercé. Maman, mon cœur bat, je veux aller vers Jésus. Et pendant que je donne des baisers à tes mains maternelles, bénis-moi comme tu as béni Jésus, et permets que j'aille avec lui. Mon doux Jésus, l'amour m'indique tes pas et je te rejoins, alors que tu parcours les rues de Jérusalem avec tes disciples bien-aimés. Je te regarde et te vois encore pâle. J'entends ta voix si douce et si triste, qu'elle brise le cœur de tes disciples qui en sont tout troublés. C'est la dernière fois, dis-tu, que je parcours ces rues tout seul. Demain, je les parcourrai liés et traînés au milieu des insultes. Et montrant les lieux où tu seras le plus harcelé, tu continues en disant « Ma vie est sur le point de s'éteindre ici-bas, tout comme le soleil est sur le point de se coucher. Demain, à cette heure-ci, je ne serai plus. Mais en tant que soleil, je ressusciterai le 3e jour. » En t'entendant, tes apôtres deviennent tristes et silencieux. Ils ne savent que répondre. Mais tu ajoutes, « Courage, ne vous laissez pas abattre. Je ne vous laisse pas, mais je serai avec vous pour toujours. Cependant,
Il faut que je meure pour le bien de vous tous. » En parlant ainsi, tu es ému. Mais d'une voix tremblante, tu continues à les instruire. Et avant de t'enfermer dans le cénacle, tu regardes le soleil qui se couche, comme ta vie qui va s'achever. Tu offres tes pas pour tous ceux qui se trouvent au soir de leur vie, et tu leur donnes la grâce de s'éteindre en toi, réparant pour ceux qui, malgré les déboires et les désillusions de la vie, s'obstinent à ne pas se rendre à toi. Puis, tu regardes de nouveau Jérusalem, le centre des prodiges et des prédilections de ton cœur. Cette Jérusalem qui, en retour, prépare ta croix et aiguise les clous pour accomplir le déicide. Tu frémis, ton cœur se brise, et tu pleures sur sa destruction. Par cela, tu répares pour de nombreuses âmes qui te sont consacrées. Avec beaucoup de soin, tu essayais de les former à ton amour. Mais celles-ci, ingrates, et ne répondant pas à tes attentes, te font amèrement souffrir. Je veux réparer avec toi, pour réconforter ton cœur déchiré. Mais je te vois horrifié à la vue de Jérusalem, et détournant ton regard, tu entres au cénacle. Mon amour, serre-moi contre ton cœur, afin que je fasse mienne ta tristesse, pour l'offrir avec toi, et que tu regardes avec pitié mon âme, et en répandant en elle ton amour, tu me bénisses. Ainsi soit-il.